Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dulur-dulur. Jumpa lagi di channel Ribut Official. Kali ini saya berada di Pantai Kuniran ya dulur, Pacitan. Nah, ini di pinggir Pantai Kuniran ada tambak udang dulur. Ini posisi di Pantai Kuniran, Jawa Timur, Pacitan dulur. Oke, ini kita lagi jalan menuju pantai dulur. Kita ke pantai. Pantainya sangat indah sekali ya dulur di Pacitan ini. Dan di pinggir pantai ini banyak sekali tambak ya dulur, tambak udang. Nah, ini ada orang mancing dulur. Kita lihat orang mancing dulur. Wah, ombaknya lumayan besar. Inilah Pantai Kuniran dulur, sangat indah sekali. Banyak sekali di laut sana ya, banyak sekali nelayan itu dulur mencari ikan. Dan ini sangat indah sekali dulur. Nah, ini kita di pantai. Ini ada orang mancing dulur, kita lihat orang mancing. Soleh pak? Soleh nih pak mas. Apa teman-teman? Melaku. Ini pantainya sangat indah sekali ya dulur, di pasir putih. Banyak pasir. Dan banyak ini ada orang mancing. Dan ombaknya juga lumayan besar dulur. Punang sal pak? Dereng. Pakai umpan udang. Pun ket mau mancing. Jalan-jalan, takjiah mang. Terus melaku. Ini telur, kita lihat proses pelemparan. Bapaknya nih mancing.
Pantainya sangat indah sekali ya dulur. Pantai Kuniran di Jawa Timur. Ombaknya sangat besar dulur. Kita lihat strike. Kita nunggu orang strike dulur. Orang mancing. Ini banyak sekali nelayan ya dulur di sana, agak tengah-tengah sana, banyak sekali kapal-kapal kecil dari ikan.